بالله. نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي. أشهد أن لا إله إلا الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول في نفس الكتاب: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Axini, o da baane su kuɲi, o da jomu muru baane su danŋa fompalle, o ga di Alla tiga subhanahu wa ta'ala, tigande be Alla dagan xawa subhana. O seede nanti beti kamini tu a beti yengenu tonŋu Alla ga fe. O seede nanti Muhammadu na Alla kome ɲa, Alla faare ɲa ni, sallallahu alayhi wa sallam. Ken palle, digamuncu fo tonŋuntenŋen digame be ken ni Alla subhanahu wa ta'ala kitaabe ɲa yi. Beti moxonincu xa beti moxo be ga n pasi su yageni su fo sirenŋa Alla faare ŋa da Alla beti moxo be ya ni, sallallahu alayhi wa sallam. Fofo ga kinci galli diina ke, a toxo nindu kuti fo ɲa. Alla faare ŋa sallallahu alayhi wa sallam, a ma bogu ɲiɲe ke kamma. Ganta Alla subhanahu wa ta'ala, a ga da danxanaxun kini nanti i ga da faranaxu be ra raqe ŋa, a da faranaxu ŋa, a da jofandi, a da timmandi. Annabi xa ga baka ɲiɲe ɲaxin kamman kota be, a di xarallemu ŋa kuɲa ga na sahaba xoro ŋa. A di tirindi nanti danŋa yala Alla ga di n cigindi sigiri xebe, yala n da faga ba, n da timmandi ba. I ti Alla faaren danŋa an da timmandi, a ti Alla seede nanti n da faranaxun timmandi. Fofo ga na ri Alla faaren dan ken xalle falle ŋa, a ra ga nta tonŋono diina ke fo kutunte ɲan, sere ɲan do kuti yimme. Diina ke fofo nta diina ke noxo ŋa, a ga di diina ke toro, a ga di musulmon toro nan xotu fo be sere ɲa ga di kuti yimme ŋa ga di riti. A ɲaxe ŋa fofo seren xa ga di kuti yimme ŋa nan jofan sankuntaxu ɲa. O su xa yi tu sankuntaxu ŋa komen jofan noxu be Alla ga no tanŋe. O digamu kuntirini gilo, Jamaatu Raja, i di muro maxa nanti o na n cefi danŋa fo be ga do Alla ɲameriyun do Alla kabanden batte. Alla ɲameriyun do Alla kabande, fara meri o ga haqqati kebe kundu sasa. O ga haqqati kebe, o ga tini horoman xaso ma dangon xaso ni. Kome ŋa na sigiti Alla ɲameriyun ŋa, ŋa na sigiti Alla kebe fini ŋa. Importance be gi maxa ku haqqati ni noxo ŋa. Allah subhanahu wa ta'ala dali Alquran nanti, وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. الهدف الأساسي, hadafu be ma muri fo be, a ga ni muri fo nin cu yimman ke ŋa, principal ŋa ni ke ɲa, hadamarenmen tagande ŋa ɲi ke yaxen kamma. Allah subhanahu wa ta'ala baane betiye ɲa ni. Hadamarenmen na li ɲiɲe ke yaxen kamma. Allah ma lititi fofo gefetan na li Allah subhanahu wa ta'ala ya betu falle. Allah subhanahu wa ta'ala xa, o na Allah batan min dun xa, tuwano nati, إن الله لا يعبد إلا بما شرع. Allah subhanahu wa ta'ala komenta Allah batati fo ya gi feti kebe Allah yimme ya geti keni mbeti fo ɲa. Mbeti moxo ɲani ke xani mbattati ke ay. Sere ɲimme anta tele fo ŋutu an ga tini ken fo sire ɲa. Ŋana ke ɲa Allah da wuli ŋana Allah da la. Allah yantini, Allah fare ɲantini sallallahu alaihi wasallam keni Allah betiye ɲa. An ga na deberi kembere an na barajen kita kamma gella ngir deberti Allah ɲameriyen xanne lagande ɲa. Allah subhanahu wa ta'ala a gedo kof meron Allah tiga ken kamma fompale o gedi tiga silamaxu ɲani nemanin cu fo xoronŋa. O na tiga ti ken nema. Allah gedo kof mer lenki ke meɲi ado kawande ŋa bak me wure fonne. Yo, kawande, o na le, o na me simmandi, o na wu, o na daga, yo, ado ke bak me wure ŋa fonne. I ga bak me wure ŋa fo be kenniya, i gedi mawdu kebe muro maxa nan to nan cefa kamma, mawdu wani ado tuwaxu ɲa tirindi. Axini ku inshallah mi gedi jofeya, i na bangando da donc. O xa gedi nalli tuwanu ɲa terinka, o gan xaw fo be deber lenkenniya o nan pere. O ni terinka i gana kebe ko, a gi ɲa maxa moxo tanay, kundungu fe, an xa na daga murunden debera kamma. I gana fo ko an gemi dem ken muku, an xa na murunden ɲa ken kamma ŋa, maga labe anda. Allah subhanahu wa ta'ala da kiyamuru ko men maxa, Allah faren ŋa sallallahu alaihi wasallam ado xaranŋundi ke ado tonŋo ke ɲa. Allah faren ca habani ŋa ɲi birene, i ɲa kono nanti, i kungana ɲi fofo xaranŋa folmane. Walida ke ɲa na ŋa i na ti sere yogo sora bane, ad sino man me ɲa sora bane xaranŋen kamma. Bawni kun xaranŋe ke do ku xalle kent bana. I kungana fofo xara. I gana kebe xara. I na ragana i na kituntu. I na golɲa ta tey. I gana Allah ba birebe. I na yille telle fota nutu. Ummuna Aisha radiyallahu anha. Kota ɲogo a ti seren da ŋa sahaba ngeri a geri xara maxa. A ti da ŋa ti ngeran xaranŋundi kubeni, a ha ɲa kam moxo. Andi tatbiq ba, i mana andi i deber gan xaw moxo be ba. A ti da ŋa ti nga kebe ko ŋa nda ŋa. A ti xa maxa hujja ngobondi du kamma, sere ɲimme na maxa sigi. An ga hujjan cigindi nan du kamma. An ga na kebe xara. An ga kebe tu, a gedi kebe mura maxa, ken deberi, an gemi ken deberi. Ay xo an ɲimme, an ga hujjan cigindin du kamma, nanti ndi tu ma deberi. Yo, o na durxoto, o na kude, o na terinke, maslaŋe ke ga kebe kamma, Allah subhanahu wa ta'ala do tagati ke ɲa yi. Sere latin, effectivement, dinan digamen cu Allah do tagati ke ɲa, mais o ga kubeni kamma lenki, ku ɲani, gana ɲi kampo ga dinan ŋa, ku ɲani dinan kampon pilli. O sharia ngeri, a ga taxu kebe kamma taxu at-talab. I do sharia ntaga at-talab. Imma a na ɲa keta talab be gen a deberi, wa imma a na ɲa talab be gen a toxono ŋa. O fase ben ku ɲa kamma ŋa lenki. Allah subhanahu wa ta'ala dali Al-Qur'an noxo subhanahu wa ta'ala nanti, يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. O sharia ke, Allah faren da geri kattoy sallallahu alaihi wasallam, Allah geta na fo be kiɲando ya da taga, na taxu lesli xore bani a kamma, lesli xore ke yani, a ga kebe murno maxa. Allah na muro maxa nanta xar ke deberi, walla Allah na muro maxa nanta xar ke toxono ŋa. I ni ke ya xillanda ŋa, imtithalul awamir wajtinabu annawahi. Komen ŋa, an na Allah ɲamiri xannu ŋa ni sigindi, an na Allah ɲamiri xannu beni gedan kaba kuben an na kun toxono ŋa. An ga na ku deberi, ken be no a tanda ŋa, an gedi kebe deberi ke ɲa toxonni at-taqwa. A ya toxonni du korosiye ŋa Allah. A ya toxonni Allan kanne, soninkan kanne yogoni. Allan kanne ŋure feti fofo, gundo tana suntey. Allan kanne gundo ni a serebe. Allah gadi ketifin kinaŋa, gadi seyen kinaŋa. An ga jofe noxu, Allah ga na ɲamerti kebe an ga deberni. Allah ga nan kabi kebe an ga toxono ŋa. Allah da tuyindi Alquran noxo nanti, o katta ken kitta ti kam moxo, o katta kitta ti betiye ɲa. Allah subhanahu wa ta'ala betiyu, o gana Allah subhanahu wa ta'ala betiyu ŋa o gani sigindi. O gana Allah subhanahu wa ta'ala betiyu ŋa ga toni deber moxo be o gani ɲa kundu. Ken ɲan katti sikko ga rini ɲa komo be ni, o ga du korosini Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ga di betiye sujugo kamma ŋa. Ken betiye a telli sigandaŋa noxu yogo wa ku filli du banan be naxa. Imma a na moxo gemundi, Allah ga Allah ɲamiri xannun cigindini. Wa imma a na moxo gemundi, Allah ga Allah kebe finin toxo no ŋa. Sumen xibaren ŋa misale. Allah ga di sumen ɲogo kamma ŋa, sumen ga ɲimen ti noxu be a ti ya, لعلكم تتقون. Kudo ma xawa du korosini Allah. Ken moxo an xar sallen xa xibaren ŋa ri, o su nanti sallen ŋa, تنهى عن الفحشاء والمنكر. Allah ga di ɲamire su kinoy tona debe. A ga di betiyen xabila su kinoy. An ga na daga fo noxo, an ga na korosi. An ga ɲini ken betiyen xabila. A ga ɲaana ŋa sababu wa. A ga Allah ɲamiri xannun ciginde noxondini an da. Ma ga Allah kebe foni ntoxe ŋa a gi noxondini an da. Allah ɲamiri ku xa be ni Allah ga do ɲamiri tiya. I xanti yekka. Allah ɲamiru be ni ga do ɲamiri nan toni debe. I nti yekka, i nan pungu me ya, i nan xotu me ya, i nan xoru me ya. Ken moxo an xadi Allah ga di o kaba ku be ni. Ken moxo an xadi i xanti yekka, i xa nan danginti me ya, i xa nan pungu me ya. Tuwanun cuyi kono, nanti Allah subhanahu wa ta'ala ɲamiri noxondi. Ɲamiri be gan xora su kenni tawhidi ɲa. Nalla bana na. Nalla ɲa bane. Nalla ɲa bane gollun noxo. Nalla ɲa bane digamun noxo. An ga na ɲi betiyu be ndi banni dibere Allah bane danga subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala kabandun xa ya. Kabande be gan xota su ya, gan xora su ya. Ken ni filli kappe ɲa. Na fo ko fo Allah subhanahu wa ta'ala. Tawhid. Allah ntu tunu. An ga a deberna gan xaw moxo be, manganda filli kappen tuwa. Filli kappen xa Allah ntu tunu. An ga du tangana ya gan xaw moxo be, manganda tawhidin tuwa. Ku ɲamiri xore, ke ɲamiri xore kundu, a do ke kabandi xore kundu. Tuwana ɲankata konandaŋa, manne ni tawhidin ŋa. Manne do tawhidi lawu tele dome, manne do tawhidi lanta do tele dome. Manne ni shirku ŋa, manne ni shirku ŋa, a xa taxandi taxandu manne me. Shirku ni manne torno hadamaren ŋa, an biranta xo ke noxo ŋa, sado lahara xalle ŋari. Inshallah, katikane ma xini ŋari, i na ke su talla ɲurwandi o daŋa. Allah subhanahu wa ta'ala, Alquran noxondi, Allah n giraga o xilli, nanti o na du korosi Allah. A mi gire go xilli, nanti o na du korosi Allah. Noxon hada حق تقاته. Xa da jaxse din kini nanti, kallen na moxo kita ga feti, du xayano ɲagenay Allah subhanahu wa ta'ala daŋa. O ti Allah subhanahu wa ta'ala sharia ke a taganten ni fini filli a kamma. Bi mana lesli bani yani, a ga boxi kat fini filli. Komen ga na ɲi, Allah ga na ɲamiri nantan na fo debe. Ken po ya, a gamu an da ken po, an da deber. Kudo an nan kat baraje kiti ken po ya. Labudda a na ɲi an ga da deberi do Allah ɲamiri xannen ciginde ɲa bat. Misale, Allah subhanahu wa ta'ala to nan calli, farlan callu kargi yani, an gan xawa an gi deberni, kota su. Kun parlan callu kargi an gi deberni, xa an gi deberni, kebe kamma an mi deberni nanti Allah ga tanda ŋa ni deber. Baraje suntanda. Baraje banen tanda. An gi deberni, baraje banen tanda, lahara an ga na siga Allah jon, Allah wantirni nanti i ga tanna sallu be deber an di romine. Kebe fonin xanu kunduɲa. Komen ga na Allah kebe fonin toxono ŋa. An mi toxono nanti Allah yantinni toxono. Xo wacca o Afrique ni fo gebe. Allah nan no wari ken kara o dolmin nana mu gobo. Misale. O dolmin nana mu gobo. Sere su ga na dolminnen toxono ŋa bas ante tuwa. Walla ande toxono ŋa soron na ma daga fuwa ko ŋanda. Baraje bane suntan dangane. Baraji banen tandangane. Ken ɲa ni tuwano nga tini, ku fini meni, o na, o ŋanniyente funanti, o di toxono ŋa ti Allah ya. Tanka an ga ma golle buren toxono ŋa ti Allah ya. Xo, o fo gobo, إلا من رحم ربك, o ga na ɲa suga men xo ke kundu, o ga telle, o ga rini, o ga dome, fi gebe, o yi du tangane. Yo xa, o ga na ɲi o go kofoni ku noxo, o ga na ɲi o go soro ku noxo, lanti ke deberini kati yaxingi ŋa, lanti ke deberini ɲaxalle mo ɲaxingi, lanti ke deberini xawanco ɲaxingi ŋa. An ga da fofo toxoti ke ɲa, baraje su nta ndaŋene. Fi baane ke ŋa ndaŋete, neyta, Alla dan kisi junubu ŋa. Junubu ke nta, bawona amma debe. Xa maxa baraje dugu na tanga baraje kittey, bawona amma toxono ŋa ti Allah subhanahu wa ta'ala. Ke ɲa ni, o ndoro xotona axini ku terinka, i ga rini kube ni koŋo da, a yageni, seren na Allah subhanahu wa ta'ala ɲamiri xannen cigindi, a do Allah subhanahu wa ta'ala kabande, a ga dan kabu kebe, an na lato bakkey, hadamrenmen bire ke mu mancunu ku kampo filli bane a kamma. Bawoni ke ya toxonni Allan kanne. Ke yan ciki serebe, an ga na yanga ke ya kamma, o ga ti nan da ŋa nda du korosi Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ga da baraje su ko, Allan kannano nda ŋa, an xaw ken noxo ŋa. Il est très important, hadamrenmen na kentu, an na an duroxoteyen curo ke ŋa, ku do kura ga labe nan da ŋa moxo be, manne ni, Allah da manne muran maxa, Allah da manne kaban maxa. Muri foni ku i ga me kane moxo be, an ni xatu. Kebe fini ku i xa ga me kane moxo be, an ni xatu xo ger ko moxo be, nantiya inta yekka. Yo ken ro rakke ɲata, o ged wuɲi axinin kane, ken palle, Cheikh Harouna a na ri a na continuer da batte, ken palle Cheikh Mouhamadou xa a na ri a xa na continuer da batte, walla ɲagan subhanahu wa ta'ala, o ga rini kube ni terinka, Allah ganni i gollen no wondini o danŋa, o na Allah ɲaga subhanahu wa ta'ala, Allah ganna axini ku xa sefinene ŋa, Allah ganna sebeti, i ga sahaban ko ŋo danŋa, Allah subhanahu wa ta'ala ganto di su jungundi. وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.